Kulungka rangsa ni takut teh buksong norok ini kok thaisa share kainan bagai manthai abong ka sini media o samung khai tongnai rangsa ni takut teh buksong ni bagai kaisa khadumani kaisa nujagi faikya sali saltan romai sing nugui tongo je khadulai mana apno tamni bagai ngke sini Ttaadc ajago je kaisa order copy onghorka abong kha norjotono nukhana ajago sing nukha je print media je khlainai te electronics media je khlainai abo ke bahike guidelines nawi je abo enlistment rekha eba ke ba work order onghorka haste ha ganani gobang ma sini Ttaadc no belaikhano wansulaijak sin ang sakbai thangmo heno waitham cem baibo malaikha mane je ad ni je policy tong mane aborong kisa change khainani bagai salaimani taubo aje ad song ni je rules policy taubo hene thike khlaijaya inke boro bomo haike policy ke follow khainai borki rajya sarkar ni policy no follow khaikya na boro ichati khlaikya je tabuni je department tong abo belekano khaduman ko haike sangara asugi cem mai kok salaimaro inke tabo katal je hai manphimani sini takuk suhel bobo bahena salsa malai kya borno tu kisa salainani nango ni sangwaisa salsa bazuka fiaba finally kunu kokri kintu sango sali saltamo je kaisa work order nu khabo belekano khamka khatu khatam ni bagai ngangke judino sarkar rajya sarkar to saimano taklai bosrono sungo je omahai media samung khai tangnairokni bagai 65 কোটি টাকা রাং ফাই sung saimano edition rang gre rang sogia rang rjaya fiaba print media rok kanke every year no agini jugni simino lag rang tlamai tong ao lag rang tlam mane abo Tiprasa rok manthung social media samung khainai rok tai jara TV channel chalu tongnai rok borna ekta percentage khai rang taktum no percentage system khebo sung jomari rekha project ngo system rok khainai ko rok saka borong ni to officers levels ni bor rok tong fiaba boro guidelines rok follow khaya hoi je tabuk je oro sini Tiprasa channel ni only 4 channel no simiru abong ka sini khorang srangsati khumpoi tai kok tipra borok ko saita channel simida tipra hasteo Tiprasa ni bagi kok saitong borok simida Ttaadc Haphang ni bagi kaham khlai samung khaitong gobang ma social media thuyasa kari nai sini borok samung khaitong sungjoton saimano gobang ma samung khainai ro ang gobang ma ang ni je nugui tongo dongor TV tongo kokpin tongo dophani jati tongo Haphang tongo gobang ma lekhame samung to khaitong judino samung khaitong ke borok ni bagai bo kisa percentage pano rekhang ke beleken saw tam ni bagai ngo borok no simi chaita channel no simi rana ni thangka enlistment no judino rana ja sarkar ni guideline judino follow khaine ja ko chaita channel enlistment manjak da abono kahamke nai ni dorkar oro tangai ni ani khai personality khaiba sungle busuk dorati puito sajak sini je tabuk je hango kumulung Haphang eba kheba sini je Ttaadc Haphang chalu tongnai sini Tiprasa boro tai kicha kaham development sini Tiprasa ni samung khayan ni sung nasilaijak nahalaijak buini bwkha so sungsan salia sini media ni bwkha kungai masau kisha sini samung jogot no sung nugui tongo tai sini media ni jogot no nugui tongo duita jogot bai nang kisa relation tongmani bagai ang nugui tong ang bagai asa kok khulugui kok hengai sanani thangya tam kheba soi kerong raida ti khaijak khangke belai khano sawo kemni kha khamyang nai tamne ngangke haike judino abo ki official borok haino siti siati na haila kan khlai tong khangke abo future abo haino khadulai tongnai baka hamia tongnai obo kaisa system rules je tongmane rules no guides no follow khai je advertisement je policy tongmane abo immediately abo final khlaitung finalist khaitung je borok mananu upojukto tongo je borok ni awai mung kaham je borok no boma ge bo category ke nang partnai bagya abono jonogoni buska mono srai ke rekha gajao arang mana nang nai bo manang nai mani ko gya je kaham samung khai tongo borok no sujuru thung obo ang eze ang bokhoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa asuphan ngai ang jonogondong ni thini okok mung sungo je sini
humulung eba kheba je TTADC ni haste hapang rong je tang betang abo borok je tangnai tongmani abo rong borok isa one soup thung ni bele bele ke no hambai